zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no peb tuaj noj tshoob rau sab puag tim Paj Pej, Noom Hej, xeev Xeev Khuam no na. Tam sim no peb tab tom tuaj txog ntua na, lub tsheb thauj teb thauj rooj thauj tog yog lub no na. Cuaj tau lom zem kawg nkaus tsoom phooj ywg. Ho lub tsheb thauj tog yog lub no na, tog zaum tseem tshuav ob lub ua qab thiab na. Ho lub tsheb thauj nkauj nyab nraug vauv yog lub no. Ho lub tsheb thauj Pepsi thauj npias yog lub pem no na. Hnub no kuj los nag me ntsis thiab. Tus vauv yog tus no na. Tus nyab tus muam luag. Puag tim Paj Pej na, Noom Hej na. Nej ua ntej. Peb tab tom yuav nkag mus hauv tsev xwb na. Ua cas ib nyuag kev mas qhov no co co ua tau mob siab. Tub Haj Seeb, tub Haj Seeb, xyoob tawm los mus nram peb. Nrog peb mus na, lub sij hawm no tab tom yuav mus rau pem lawv qhov rooj na. Lub sij hawm no tab tom yog lub sij hawm 6 moos kiag na. Yuav luag tsaus ntuj na tsoom phooj ywg na. Hnub no yog hnub vas thib 2 na, lub 3 hlis na. Nws yog ib hnub zoo tshaj plaws rau ntawm tus nkauj nyab nraug vauv. Hnub no peb tuaj kuj yog los ib kob nag loj kawg, tab sis mas tab tom ntaus lawv cov pluas av uas ncho ncho pa xwb na tsoom phooj ywg na.